Shvngbe kà svng pà mvrá deni vrá dvkvt dvdvm vjv́nglv́m gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 21 tut 29 cì kèní 33 cì høq tashàì nø pvlacè dang nv̀nggùn dushìlv́m wàí. Nv̀mgwè tø̀ng kàshvbúng angí rá kàshvbúng tiqlòng angmaq svng yadø shø̀nòe. Nv̀mgwè tø̀ng svng gø shìlòng shìlàrì shvngbe svng gø èyv̀ngnøng le, werì angcvp mvlòng we svng èyv̀ng bǿnøng dvgvp mvyù rvtø̀ yò ráì we svng namaqí èshánønge. Wervtnø yvdv́ng pv̀n bø̀n ra we svng namaqí èyv̀ng bǿnøng dvgvp gvray móngdan níshì ráì we svng gø èshánøng. Ngàí namaq svng jø̀ngjǿng v̄lvt nìni yamvrø̄n cèrì shvni màle ke yarì shvngbe nø vhø̄m rae. Muqlàng rvgaq nø vlev̄me, ngà kà nø màlev̄m wae. Mòngkà tánøng we gø vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq shvngbe kà svng oqà.